Gloria a Dios, mis hermanos. Glory to God, brothers. Qué gozo, qué alegría estar en la casa del Señor, mis What a hermanos. joy it is to be here in the house of the Lord. Qué bueno que estás aquí, mis hermanos. Cada I'm vez glad que to see venimos you a la here. casa de Dios, Every time we come here to the house of the Lord, estamos demostrando una acción. we are demonstrating an action, La acción, una acción de gracias. a thanksgiving action. El Salmo 100, eso dice, mis hermanos, That's what it says in Psalms que 100. entremos a la casa de Dios con acción de gracias. To come to the house of the Lord with a thanksgiving. Cuando nosotros venimos a la casa del Señor, le estamos mostrando a Dios una acción de When we gracias. come here to the house of the Lord, we are demonstrating to God our thanksgiving. Podemos levantarnos los domingos en la casa y decirle, gracias Dios. On Sundays, you might wake up at home and you might say, thank you, God. Pero cuando vienes a la casa de Dios, But when you come to the house of the Lord, estás demostrándole a Dios una acción. you are demonstrating an action Una to the acción Lord, de agradecimiento. which is an Gloria a Dios, mis action hermanos. of thanksgiving. Qué bueno que estás aquí, mis hermanos, mis hermanas. And I'm happy to see here, brothers, sisters. Estamos demostrando agradecimiento. We are demonstrating our thanksgiving, our gratefulness. Qué bueno que estamos aquí, mis hermanos. And it is wonderful that we are Dios all here. siempre nos da motivos para regocijarnos. The Lord always gives us different motives to rejoice. Cada mañana cuando entramos a la casa de Dios Every time we come into the house of the Lord y vemos a nuestros hermanos, and we see our brothers, our sisters, nos sentimos alegres we feel happy, we feel porque joy somos una familia. because we are all a Y me family. gusta ver a toda la familia congregada. And I like to see all of the family congregated. Cuando alguien falta, mis hermanos, And when there's someone that is missing, mi corazón se contrista. my heart becomes sad. Pero a la vez, mis hermanos, But at the same time, brothers and pido a sisters, Dios, I ask ruego a the Lord, Dios I beg to the que nuestros Lord hermanos estén bien. that all of our brothers and sisters are okay. Y qué bueno, mis hermanos, que todos los que estamos aquí And it's a good thing, brothers, that all of us who are here, estamos mostrando una acción de we agradecimiento. are demonstrating that gratefulness, that thanksgiving. Vamos los niños vamos a llevarlos a sus clases y por favor los maestros pónganse sobre sus pies para que los niños los vean y niños sigan a sus maestros. Kids, it's time for you guys to go to class. Your teachers will be here. You guys should follow them to go into our Sunday school. Gloria a Dios que tenemos maestros para los niños. Glory to God that we have teachers for Gloria a those Dios. Un children. aplauso, Glory claro to que sí, un God. Let's give a aplauso. round of applause to that. Dios bendiga a los niños. May God bless the children. Y vamos a abrir nuestras Biblias, And why don't we Proverbios, begin? Let's open up our Bibles to the book of Proverbios Proverbs. 22:6. Chapter 22, verse 6. Para esto vamos a orar, mis hermanos. Vamos a ponernos sobre nuestros But pies before we begin, why don't we pray before we begin today's service? Why don't you stand on your feet y vamos right a where you orar. are? Bendito Padre Celestial, Dear Heavenly Father, nos ponemos en tus manos poderosas, we Señor, place ourselves in your powerful hands porque queremos que tú nos enseñes esta mañana. because we want you to show us, to teach us in this morning. Queremos que tu palabra, Señor, nos enseñe We want your word to teach us, Lord, y poder poner por obra, Señor, So that- todo lo que tú nos enseñes esta mañana. so that we can then take into work every single thing you teach us in this morning. Quita todo lo que quiera interponerse, Señor, Lord, remove anything a that wants escuchar to tu palabra. interrupt, that wants to be an obstacle to your word in this morning. Tu palabra dice For que your la fe word viene says por el oír y por el oír tu palabra. That faith comes through hearing and hearing your word, Lord. Ayúdanos, Dios. So, oh, help us, God, in Te lo this pedimos en morning. el nombre de Cristo We ask Jesús. this of you in the name of Jesus Christ. Amén. Amen. Pueden sentarse, mis You hermanos. may take a seat, brothers and sisters. Proverbios 22:6. Let's go to the book of Proverbs, chapter 22, verse 6. Instruye al niño
en su camino, y aun cuando fuere viejo, no se apartará de él. It reads, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Gloria a Dios, mis hermanos. Glory to God. El título de esta enseñanza es The title of today's message is Preparando a nuestros hijos para el futuro. Preparing Our Children for the Future. Cuando pensamos en preparar a nuestros hijos para el futuro, lo primero que viene a nuestra mente es la preparación académica. When we begin to think about preparing our children for their future, setting them up for a successful future, we usually go back to thinking all of the academic stuff, the education area or aspect of it. Pensamos en la preparación que van a recibir en el colegio, en la universidad. We think of the preparation they're going to receive at their college, their university, their schools. Para tener una carrera, una profesión que les ayude a ganarse la vida. For them to then be able to then proceed into a career that will help them in their future. Y de esa manera poder tener un futuro mejor en sus vidas. And therefore, as a result of this, they will then have a better, brighter future. Y eso es bueno, mis hermanos. And that is good, brothers. It is a great thing. Es bueno eso. It is a great thing. Pero el texto que hemos leído, mis hermanos, But the text that we have just read, nos dice claramente esto. it tells us clearly. Instruye al niño en su camino. It reads in the first part, train up a child in the way. Y eso nos enseña que los primeros que debemos preparar a nuestros hijos somos nosotros, los padres. And when we read this, we realize that the first people who help prepare, who help build, train up a child is the parents. No es la escuela, mis hermanos. It is not the school who trains a child first. No es la universidad. It is not the universities. Nosotros somos los primeros But it is us, the parents, que vamos a preparar, a instruir a nuestros hijos para un futuro mejor. we are the first ones who train, who teach, who build up a child for a bright future. Ahora, ¿cómo podemos preparar a nuestros hijos? Now you may ask, well, how can we prepare our children? Esta mañana, mis hermanos, por medio de la palabra de Dios, Well, in this morning, through the Word of God, vamos a aprender algunos principios. we are going to learn a few principles Cómo preparar a nuestros hijos para el futuro. that will help us prepare our children for a bright future. Vamos a entrar a la enseñanza, mis So hermanos. why don't we begin with today's sermon? Número uno, debemos asegurarnos que nuestros hijos tengan al Señor como su fundamento de su vida. We see the first point. We must ensure that they have the Lord as the foundation of their lives. Y para esto vamos a leer Mateo 7, 24 al 25. And for this, we'll be reading the book of Matthew, chapter 7, verse 24. Cualquiera pues que me oye estas palabras y las hace, le compararé a un hombre prudente que edificó su casa sobre la roca. Descendió lluvia y vinieron ríos y soplaron vientos y golpearon contra aquella casa y no cayó porque estaba fundada sobre la roca. Gloria a Dios. It reads, verse 24 to verse 25. Therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock. And the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on the house, and it did not fall, for it was founded on the rock. Como padres, no podemos saber lo que nuestros hijos van a enfrentar en el futuro. As parents, we might not know exactly in detail all of the problems, all of the tribulations our child will face in the future. No sabemos las dificultades
que van a enfrentar. We do not know with certainty all of the difficulties that they will face. Hay muchos problemas en la vida. Because there are so many problems that can happen in life. Hay enfermedades, tentaciones. There are sicknesses, we find temptation. Y esas tentaciones nuestros hijos las van a enfrentar. And temptation is something that everyone faces. They will face it too. Es por eso, mis hermanos, que tenemos que asegurarnos que la vida de nuestros hijos esté fundada en la roca que es Cristo Jesús. Which is why it is important that we ensure that our child's life is founded on the rock, which is Jesus Christ. Si la vida de nuestros hijos, mis hermanos, tiene un fundamento sólido, If the life of our children have a strong foundation, venga lo que venga, mis hermanos, no matter what happens, van a estar firmes. they will stand firm. Van a superar las adversidades que vengan sobre They ellos. will be able to overcome any problems, any tribulations that are to come. Ellos van a estar firmes They will stand firm de todas las presiones de la vida. from all the pressures that they will face in life. Si tienen ese fundamento, If they have that foundation, teniendo a Cristo en su corazón, having Christ in your heart. asegurémonos que nuestros hijos tengan a Cristo en su corazón. So let's all ensure that our children have Christ in their hearts. No importa que los hijos hayan nacido en un hogar cristiano, It doesn't matter if a child is born in a Christian home, ellos tienen que tomar su propia decisión because at the end of the day, they make their own decisions, de aceptar a Cristo en su which corazón. will then lead to them deciding whether they accept Christ or don't. Yo nací en un hogar cristiano For instance, I was born in a Christian home, y yo pensaba que al haber nacido en un hogar cristiano, and I used to think that by being born in a Christian home, automáticamente yo ya me consideraba un cristiano. that automatically I was a Christian. Pero un día, mis hermanos, But then one day, brothers a and la edad de sisters, 16 años, at the age of 16, yo recibí a Cristo en mi corazón. that was the day I actually received Christ in my heart. Gracias a Dios por haber nacido en un hogar And cristiano. I thank the Lord for allowing me to be born in a Christian home. Mis padres siempre me llevaban a la iglesia. Because my parents, they would always take me to church every single service. Siempre me enseñaban la palabra. They always taught me the Word of God. Siempre me instruyeron They a always temer a Dios. instructed me to have Christ in my life. Pero un día yo tenía que tomar la decisión But then came the day where I had to make that decision for de myself, aceptar a Cristo en mi corazón. which was to either accept Christ or reject Him. Es necesario, mis hermanos, And it is necessary, tener a brothers Cristo and sisters, como nuestro fundamento. to have Christ as our foundation. Y de esa manera, mis hermanos, vamos a poder enfrentar todo lo que venga en nuestra vida. Because then, in that same manner, we will then be able to face any tribulation, any problem. Y vamos a estar firmes, mis hermanos. And we will find ourselves standing firm. Entonces, si queremos que nuestros hijos tengan un buen futuro, So if you want your child, your daughter, your son to have a good future, asegurémonos que Let's tengan a ensure. Cristo como su fundamento. let's ensure that they have Christ in their hearts. Vamos a pasar al punto número 2. Let's go to point number 2. ¿Cómo podemos instruir y preparar a nuestros hijos para el futuro? How can we instruct our children to have a bright future? Número 2, modelando en ellos una relación personal y cercana con Dios. We can do this by modeling in them a close personal relationship with God. Salmo 91:1, fíjense lo que dice la Let's palabra de look Dios. at the book of Psalms chapter 91 verse 1. El que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Diré yo a Jehová, esperanza mía y castillo mío, mi Dios en quien confiaré. Él te librará del lazo del cazador, de la peste destructora. Con sus plumas te cubrirá y debajo de sus alas estarás seguro.
Escudo y adarga es su verdad. No temerás el terror nocturno, ni saeta que vuele de día, ni pestilencia que ande en oscuridad, ni mortandad que en medio del día destruya. Caerán a tu lado 1,000 y 10,000 a tu diestra, mas a ti no llegará. Let's look at verse 1 through verse 7. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Surely He shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day, nor of the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noonday. 8,000 may fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Gloria a Dios, mis hermanos. Glory to God. Todos nosotros como padres, mis hermanos, quisiéramos que las palabras de este Salmo 91 se hicieran una realidad en nuestros hijos. As parents, I'm sure many of us would want this Psalm chapter 99 to become true in the lives of all of our children. Queremos que nuestros hijos crezcan y avancen en la vida con la cobertura de Dios. We want our children to grow, to proceed in life with the help and protection of the Lord. Pero ¿cuál es la clave para poder lograr esto? But you might ask, well, what is the key to this? What shall we take from this? La clave está, mis hermanos, en habitar bajo el abrigo del Altísimo. It all comes down to the first section that we read, which was to abide under the refuge of our Almighty Father. Habitar es algo bien importante, mis To hermanos. abide, to live, to take refuge. La palabra de Dios no habla de vez en cuando. It doesn't tell you when you should do this. La palabra es clara y precisa. It is clear and precise. Habitar bajo la sombra del It Altísimo. tells us to abide under the shadow of the Almighty. En otras palabras, mis hermanos, desarrollar una relación personal y cercana con Dios, meterse completamente con Dios. In other words, it's telling us to create that personal relationship with God, to become more closer to God. Esto es lo que nosotros como padres debemos modelarle a nuestros hijos. It is something that we as parents should be a model of. We should demonstrate this. No basta con tan solamente decirles lo que tienen que hacer. It is not enough to just tell a child what to do. Es necesario, mis hermanos, que nuestros hijos vean que nosotros practicamos todo lo que nos enseñan los predicadores aquí en este lugar. But it is also necessary that we as parents do it as well, that we practice everything that we hear here in Christian Love Center, at every church that the preachers say. Eso es modelar una relación cercana con Dios. And that's what it means to model a personal, close relationship with God. Que lo vean nuestros hijos. So that our children can see it. Que ellos vean que nosotros nos metemos con Dios. They can see us an example. They can see us submitted, abiding under God's shadow. Que no tan solamente somos oidores de la palabra de That Dios, we are not only listeners, sino hacedores but de la also palabra de doers Dios. of the Word of God. Tenemos que vivir una fe auténtica. We must live an authentic
faith. que sea visible a nuestros A hijos. faith that is visible to our children. Que nuestros hijos vean que nosotros amamos a Dios. Where our children can see physically that we love God. Que dependemos de Dios para todo. That we depend on God for everything. Que obedecemos su palabra. That we obey His word. Que eso lo vean, que sea visible, mis hermanos. It has to be visible. Es importante que eso lo It modelemos is important delante de nuestros hijos. for us to model this behavior, this way of living to our children. Y ellos lo van a aprender, mis hermanos. And they will learn from it. Muchas veces el ejemplo va a hablar más que nuestras palabras. Many times actions speak louder than words. Tenemos que instruir a nuestros hijos, So we must instruct, we must teach our children poniéndonos a nosotros como ejemplos by para setting ellos. ourselves as an example for them to follow. Vamos a pasar al punto número 3. Let's go to point number 3 now. ¿Cómo podemos instruir y preparar a nuestros hijos para el futuro? Número 3. Desarrollando en ellos un pensamiento crítico basado en la verdad de la palabra de Dios. How can we instruct our children to have a bright future? Well, we can do this by developing in them critical thinking based on the truth of God's word. Primera de Pedro 3:15. Fíjense lo Let's que dice la look at palabra de 1 Dios. Peter chapter 3 verse 15. Sino santificad a Dios el Señor en vuestros corazones y estad siempre preparados para presentar defensa con mansedumbre y reverencia ante todo el que os demande razón de la esperanza que hay en vosotros. It reads, "But sanctify the Lord God in your hearts, and always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you, with meekness and fear." Nosotros como padres debemos de darnos cuenta que el mundo tiene muchas enseñanzas que le van a querer dar a nuestros hijos. We as parents must realize that the world out there is going to teach or want to teach a lesson to your child. Es por eso, mis hermanos, But it is important que tenemos que enseñar a nuestros hijos that we teach our children a desarrollar un pensamiento crítico basado en la verdad de la palabra de Dios. to develop their own opinions, their own ideas through critical thinking based on the Word of God. Hay mucha gente que van a hacer dudar a nuestros hijos. There's going to be many people out there in the world who are going to want to create doubt in your child's mind, Especialmente cuando llegan a la universidad. especially when they reach the college level or university level. Es por eso, mis hermanos, But it is important que debemos enseñarles la palabra de Dios, que es la verdad de Dios. that we teach them the Word of God, which is the truth. El pensamiento crítico cristiano es la capacidad de analizar y discernir todas las ideas y filosofías y enseñanzas a la luz de la palabra. Christian critical thinking is something that allows us to be able to depict, to be able to take apart, to look and analyze, observe any opinion, any idea, any theological point of view, and be able to make our own ideas from it. Esto implica, mis hermanos, evaluar todo, no dejándonos llevar por cualquier doctrina o tendencia. In other words, it allows us to evaluate, to take anything and evaluate it under our own ideas, our own morals, standing on biblical literature. Todas las cosas que el mundo quiera enseñar a nuestros hijos, Many of the things that the world is going to want to teach us or to teach their children, debemos enseñarlos we a que must, deben de filtrar todo con la palabra. we must teach our children to be able to filter any single opinion, idea, or anything that they see.
La palabra de Dios Based on the word of siempre God. es la verdad. Because the word of God is the truth. La palabra de Dios en Filipenses, primera de Filipenses 5:21, dice esto: examínalo todo, retén lo bueno. It says in 1 Thessalonians chapter 5, verse 21, test all things, hold fast what is good. Es importante, mis hermanos, It is que nuestros important hijos conozcan la verdad. that our children know the truth. La palabra de Dios dice: Because the word of God says, examínalo todo test all things y retén lo bueno. and hold fast what is good. Todo lo bueno viene de Dios. For all of the good things come from God. Toda buena dádiva desciende de lo All alto, good action, all good things around us come from the Most High, del Padre de las luces. from our Father of light. Como cristianos debemos cuestionar con sabiduría lo que el mundo nos presenta. So, as Christians, we must be able to analyze with wisdom every single thing that the world presents to us. Todo lo debemos comparar con la voluntad de Dios We must be able to compare it to the will of God. y tenemos que mantenernos firmes en la fe. And we must be able to stand firm in our faith, in our morals, in what we believe. Tristemente, mis hermanos, un joven que no tiene pensamiento crítico basado en la palabra de Dios But sadly, brothers, a young man who doesn't have that Christian critical thinking, his ideas don't stem from the Bible. va a vivir exactamente como dice un dicho popular: Many times you will find that young man living in a way, as said by a popular saying, esto es una pregunta, ¿dónde vas, Vicente? it's a question, where are you going, Vincent? Y Vicente contesta: And- ¿dónde va toda la gente? And Vincent answers, I go where everyone goes. Hermanos, hay gente que sigue multitudes. Brothers, there are people who just go with the flow. They go where everyone goes, where the multitude stands. Y piensan que porque va mucha gente, And many times people think that because there are many people going in this direction or doing this, ellos tienen la razón. then they must be right. Eso no es verdad. But it is not true, brothers, sisters. La razón siempre va a estar, mis hermanos, For the truth only lies en la palabra de in the Dios. Word of God. Es por eso, mis hermanos, como padres tenemos que instruir a nuestros hijos. Which is why, as parents, we must instruct our children. Siempre tenemos que hablarles de la verdad de Dios. We must always speak to them about the Word of God, the truth found in the Word of God, Para que puedan distinguir las mentiras del so diablo. that they can distinguish between the lies of the devil and good. Hay cosas que a nuestros hijos les van a querer meter en la cabeza. There are ideas, opinions, theories that the world is going to want to implement into our children. Pensamientos que no van conforme a la voluntad de Dios. Ideas that don't go with the Word of God. Cosas que no están respaldadas por la palabra de Dios, que es la Biblia. That aren't backed up by the Word of God, which is the Bible. Es por eso, mis hermanos, Which que is nuestros why- hijos e hijas sean instruidas por nosotros los padres. Why it is important that our daughters, our sons are instructed by us. Muchas by veces, the Word of God. muchas veces tenemos que repetirles la palabra de Dios. Many times we have to repeat the Word of God over and over and over to them. Es necesario eso, mis But hermanos. sometimes it is necessary. Si queremos que nuestros hijos tengan un buen futuro, If you want your child to have a good, bright future, tenemos que reafirmarles la palabra de Dios We- en sus mentes y en sus corazones. we have to continuously reaffirm the Word of God in their minds if you want them to know it. Colosenses 2, 4 al 8, fíjense lo que dice la palabra de Dios. Y esto lo digo para que nadie os engañe con palabras persuasivas,
Porque aunque estoy ausente en cuerpo, no obstante en espíritu estoy con vosotros, gozándome y mirando vuestro buen orden y la firmeza de vuestra fe en Cristo. Por tanto, de la manera que habéis recibido al Señor Jesucristo, andad en Él, arraigados y sobreedificados en Él y confirmados en la fe, así como habéis sido enseñados, abundando en acciones de gracias. Mirad que nadie os engañe por medio de filosofías y huecas sutilezas, según las tradiciones de los hombres, conforme a los rudimentos del mundo y no según Cristo. Now let's look at the book of Colossians chapter 2 verse 4 to verse 8. Now this I say lest anyone should deceive you with the persuasive words. For though I am absent in the flesh, yet I am with you in spirit, rejoicing to see your good order and the steadfastness of your faith in Christ. As you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him and established in the faith, as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit, according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. El conocimiento de la verdad, mis hermanos, es bien importante para que nuestros hijos no sean engañados. Having knowledge of the Word of God is something that is vital to a child's learning, to their growing, because it allows them to stand firm. Tenemos que instruirlos en la verdad, mis hermanos. We must instruct them in the truth. Si queremos que ellos tengan un buen futuro. If you want them to have a good future. Vamos a pasar al punto número 4. Let's go to point number 4 now. ¿Cómo podemos instruir y preparar a nuestros hijos para el futuro? Número 4, instruyéndolos en los principios eternos por medio de la palabra de Dios. How can we instruct and prepare our children for a bright future? Well, we can do this by instructing them in eternal principles through the Word of God. Primera de Juan 2:17, fíjense lo que dice la palabra de Dios. Let's go to the book of 1 John chapter 2 verse 17. Y el mundo pasa y sus deseos, pero el que hace la voluntad de Dios permanece para siempre. It reads, and the world is passing away and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. Hoy en día, mis hermanos, el estilo de vida de la sociedad se puede definir como unas personas lo llaman. And now we can see the world around us at this very moment. We can see that the people are lost. Una realidad líquida. They become a false reality. Es decir, donde nada es sólido. Where things aren't necessarily solid. Nada es estable. And nothing is stable. Nada es permanente. Nothing is permanent. La realidad líquida es un concepto propuesto por un sociólogo. A liquid reality or false reality is something that was proposed by a scientist. El nombre de este sociólogo es Zygmunt Bauman. It is found by a scientist called Zygmunt Bauman. Él decía y él afirmaba He stated or he affirmed or confirmed que hoy en día hay una sociedad que es constante en cambios. that this society in which we live in is a society that faces changes all the time. Él dice que todo es inestable, He stated everything is unstable. todo es pasajero, Everything passes away, incluyendo relaciones y valores ideológicos. even things like relationships, values, our ideas, our morals.
En este contexto, mis hermanos, los valores cambiantes del mundo actual reflejan una moral fluctuante. And when we see the values of the world changing, we can then say that this is a result of a fluctuating morals found in society. Donde lo que antes era considerado firme, Where things that once used to be considered firm or strong, donde antes era considerado absoluto, where things used to be considered an absolute, there was no doubt in it. ahora ya no es así. It is not that way anymore. Principios sólidos que antes eran sólidos, Principles that were once solid, como lo que nos enseña la palabra de Dios. like for instance, the Word of God, what the Word of God teaches us. La palabra de Dios nos enseña que su palabra es permanente. The Word of God teaches us that His Word is permanent. La palabra de Dios nos enseña principios sólidos The Word of God teaches us a solid principles for our lives. y tenemos que afianzarnos en la palabra de And we Dios. must hold on to the Word of God. Es importante y urgente que nosotros instruyamos a nuestros hijos For it is important, it is urgent that we instruct our children to the Word of God. en esos principios eternos de In la those palabra de Dios. eternal principles, those biblical principles. Los principios de Dios no cambian, The principles of God do not change. son sólidos, They are solid. que permanecen para They siempre. remain forever. They abide forever. Primera de Pedro 1:23, fíjense lo que dice la Let's palabra see de what the Word Dios. of God says in 1 Peter chapter 1, verse 23. Siendo renacidos no de simiente incorruptible, sino de incorruptible por la palabra de Dios que vive y permanece para siempre. It reads, having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the Word of God which lives and abides forever. La palabra de Dios es viva, mis The hermanos, Word of God is living, y permanece para and siempre. it remains forever. Debemos instruir a nuestros hijos en esos principios We must instruct our children based on these principles, que son permanentes, which are permanent, como el amor. like love. El amor de Dios es permanente. The love of God is permanent. El amor del mundo puede cambiar, The love of the world can change, pero nunca el amor de Dios. but the love of God will never change. La justicia de Dios The justice of the Lord, es permanente. it is permanent. La obediencia a Dios es Obedience to permanente. God is permanent. La santidad. Also being sanctified. Hoy en día piensan que la gente hasta se les hace difícil ser santos. Many times people struggle with being holy, being sanctified. Piensan que la santidad ya pasó de moda. They feel like being holy or doing all that stuff is old news. Pero no, mis hermanos. But brothers, it is not. La santidad sigue siendo Being permanente. holy, being sanctified, it is still something we need to do now. La fidelidad. Faithfulness. La fidelidad tiene que ser estable. Faithfulness must also be stable. La honestidad, Honesty, la integridad, integrity, el respeto, respect, el temor de Dios the fear of God, debe de permanecer para siempre. it must remain forever. Pero no en el mundo, mis hermanos. But En brothers, el mundo piensan que todo eso ya pasó de The moda. world is not like this. They believe that everything that has to do with God is old news. It is something they don't need. Que hoy en día la obediencia a los padres ya pasó de moda. Things like being obedient to your parents is something that is old news, old-fashioned. Pero no, mis But hermanos. brothers, it's not true. That's not how it is. Sigamos enseñándole a nuestros hijos We must continue teaching our children que la obediencia es para siempre, that permanente. obedience is permanent.
Enseñemos eso a nuestros hijos, Let's mis teach hermanos. that to our children. Instruyámoslos Let's instruct them en que los principios que están en la palabra de Dios that the son principles permanentes, no found in the cambian. Word of God, they are permanent. They do not change. Debemos seguir obedeciendo. We must continue to obey. Debemos de seguir We santificando. must continue to be sanctified. Debemos de seguir siendo fieles a We Dios. must continue being faithful with God. Debemos ser honestos. We must continue to remain Debemos de honest. ser íntegros para We con el must Señor. continue to have integrity. Y el temor de Dios, mis hermanos, And the fear of God eso va a ayudar a nuestros hijos en el is futuro. something that will help your child. Cuando ellos salgan de nuestras casas, When one day they leave your house, el temor de Dios the fear of God los va a librar de muchas situaciones malas en su is vida. what's going to free your child from many bad instances. Porque siempre va a estar Dios ahí. Because you will know that God is with them. Instruyamos a nuestros Let's hijos instruct our children en todos estos principios in all of these principles que están en la palabra de Dios. which can be found in the Word of God. Pasemos al punto número 5 And let's go to point number 5. y ya estamos terminando, mis And we are hermanos. now ending. Enseñándoles a enfrentar y a resolver por sí mismos los problemas y dificultades de la vida. How can we instruct and teach our child to have a better life? We can do this by teaching them to face and solve life's problems and difficulties on their own. Tenemos que enseñarles a nuestros hijos We must teach our children cómo se enfrentan los problemas. how to face a problem. Nuestro pastor fundador dijo algo que siempre está en mi mente. Our founding pastor, he once said something that has always stuck to my mind. Que los problemas no son para sufrir, Problems aren't meant or aren't there for you to suffer. son para resolverlos. They are there for you to resolve. Enseñemos eso a nuestros So hijos. let's teach that to our children. Enseñémosle cómo se Let's resuelven teach los them problemas. how to resolve problems in life. Van a pasar por dificultades nuestros Because hijos. brothers, I can assure you they will go through difficulties. Instruyámoslos cómo van a enfrentar cada situación. So we must teach them how to face those problems. Se va a necesitar esfuerzo. They're going to need strength, determination, Se va a effort. necesitar valentía, mis They're going hermanos. to need bravery. Así como la palabra de Dios nos dice en Josué 1:6, Just like the Word of God tells us. esfuérzate y sé valiente, porque tú repartirás a este pueblo por heredad la tierra de la cual juré a sus padres que la daría a ellos. Just like it says in the book of Joshua, chapter 1, verse 6, be strong and of good courage, for to this people you shall divide as an inheritance the land which I swore to their fathers to give them. Tristemente, mis hermanos, muchos padres nos volvemos sobreprotectores de nuestros hijos. Brothers, sadly, many times as parents, we become a bit overprotective of our child. Y muchas veces, mis hermanos, tan apegados nuestros hijos a nosotros, And many times our child is so stuck to you y los volvemos a nuestros hijos inseguros. that you end up creating insecure children. Se vuelven miedosos, They become fearful of everything. que no saben cómo resolver los problemas. They do not know how to resolve anything, no matter how small a problem might be. Nuestros hijos muchas veces se acostumbran que otras personas les ayuden en sus problemas. Many times these children become accustomed to other people resolving their problems for them. Y en este caso somos nosotros sus padres, And many times those other people are us, the parents, que siempre les estamos resolviendo sus where problemas. we are constantly
constantly providing solutions for all of their problems. Y eso hace que ellos no se desarrollen como personas. And that ends up causing our children to be underdeveloped when it comes to solving issues. Y eso va a ser malo para su futuro. And that is horrible for their future. Eso va a hacer que cuando tu hijo o tu hija se case, Which will then result that when your child, your daughter, son, or when they get married, no va a tener la capacidad de resolver sus problemas por sí misma. they won't have the ability, the capacity to resolve the problems in their marriage, in their family, in their futures. Que siempre va a estar llamando a papá y a mamá They're always going to be calling mom, dad, help me, para que le resuelvan to todos sus resolve problemas. every single problem of their life. No permitamos eso. And mis we hermanos. cannot allow that to happen. Enseñemos a nuestros hijos a solucionar los problemas. You must teach your child how to resolve problems on their own without your help. Que Dios nos ayuda a resolver los problemas. You must teach them that God is the one that can help them resolve their problem. Hay un dicho popular, mis hermanos, There is a popular saying que dice así: that says, no les des un pescado, sino que enséñales a pescar. don't give a child a fish, but instead teach them how to fish. Esto aplica, mis hermanos, muy bien en la forma como debemos forjar la vida de nuestros hijos. And this is something important that will allow us to forge, to create a good life for our child. Tenemos que instruir a nuestros hijos, We mis hermanos. must instruct our children to be dependent on God and not us. Y nuestros hijos van a tener un buen futuro. And our children will then have a good future. Con esto yo no digo que la universidad, los colegios no son importantes. Claro que sí. And by saying this, I'm not saying college, university is not important. It is important, I'm telling you. Pero nosotros como padres But we as parents, tenemos que ser los primeros we must be the first para instruir a nuestros to hijos. instruct our children. in Con the la way of ayuda de God. Dios lo vamos a With the poder help hacer, of mis hermanos. God, we are going to be able to do this. Conclusión, y pongámonos sobre Conclusion. nuestros Why don't pies. we all stand right where we are? Dios es bueno, mis hermanos. God is good. Preparar a nuestros hijos para el futuro no significa solo brindarles la educación académica. Preparing our children for a future doesn't mean just preparing them academically. Tenemos que cimentar a nuestros hijos en los principios eternos de la palabra de Dios. But it also means to sow the principle, the biblical principles in the life of our children, the Word of God in our children. Debemos asegurarnos que todos nuestros hijos ya tengan a Cristo como su fundamento. We must ensure that our children have Christ as their foundation, as their rock. Tenemos que modelar una relación cercana con Dios. We must model, we must set an example, a close relationship with God. Desarrollar en nuestros hijos un pensamiento crítico. We must help develop a critical Christian thinking in our child's life. Siempre basado en la verdad bíblica. Always based on the truth, which is the Bible. Y enseñarles los valores sólidos que permanecen firmes a pesar de los cambios del mundo. And to teach them the principles, the firm, stable, permanent principles that is the Word of God, and not the principles that change in the world. Como padres tenemos una gran responsabilidad As parents, we have a great responsibility de guiarlos to guide, para que sean fuertes en la fe to guide our children to be strong in faith y capaces de enfrentar la vida and capable of facing life con sabiduría de Dios with the wisdom of God y confianza en nuestro Señor Jesucristo. and with all of the trust in our God. Oremos. Why don't we pray right where we are? Señor Dios Todopoderoso, The Lord, all powerful,
Te damos gracias por tu palabra, We thank you for your word. que sigue siendo útil para For it enseñarnos. continues to be useful to teach us. Ayúdanos, Dios, Help us, Lord God, a aplicar todo lo que esta mañana tú nos has to apply enseñado. every single thing that you have taught us today. Ayúdanos, Dios, a Help us, instruir, God. a preparar a nuestros hijos para el futuro. To instruct, to prepare, to guide our children to a bright future. Hoy hemos aprendido estos principios Lord, today we have learned these principles. que tenemos que asegurar a nuestros hijos And we know we have to ensure our children que tengan el fundamento que es nuestro Señor have that Jesucristo. foundation which is Christ. Ayúdanos, Dios, a enseñarlos con nuestro ejemplo. So help us, Lord, help us be a good example for them. Todo esto, Señor, te lo pedimos en el nombre de nuestro And all Señor this we ask Jesucristo. from you, Lord, in the name of Jesus Christ. Amén. Amen. Gloria a Dios, mis Glory hermanos. to God.